ХӀинца вай хьешан маржа хӀоттийча дош лур ду вайн маттара вевзаш волу Хьамди-Хьаьжа. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьоме вежарий, махкахой, шу марша догӀийла. Шу хӀокху новкъа арадаьхна, бухахь биссина, вайн да-наной, йижарий, вежарий, марша Ӏойла. Дела шен безачу лаамца аша арахьа а баьккхина некъ, вай цхьаьний дӀакхоьхьуш болу некъ декъал а бина. ХӀокху мискачу наха, бусурба наха деанчу Деле дехна долуш долчу хӀуманна жоп хилла, Делан совгӀат хилла, нехан кхаъ хилла, юха шу цӀа кхачар хуьлда. Вай цхьаьна яьккхина йолуш йолу Дала вайна яздина зама тахана хӀокху гулам цӀарах чекхъяьллачул тӀаьхьа. Хьадаьхкина долуш долчу шуьга хӀокху бухахь долчу хьолах цхьа ши дош эр ду ас. ХӀокху бухахь дерг а тахана дӀадоладелла дац. ХӀара хӀума вай дай дуьнен чу бевлчхьана хьадеана ду. ХӀокхуьнан хьадар хьисап хӀун ду? Дала маьрша кхоьллина волуш волу стаг дуьнен чохь ваха, маьрша бакъо йолуш, динца, нахаца, махкаца, йиша-вешица, гергарлонца, дезарца, довзарца, безамца. ХӀокху дуьнен чохь Дала маьрша латта кхоьллина долуш долу адам, Адам-пайхамаре дуьйна схьа, Дела реза хуьлда цунна, сакхоьллина хьадогӀуш долу чкъор, Дала шена хьаделла долуш долчу хӀуманна да долуш, цуьнан да волуш, маьрша а волуш, ийманца а волуш, исламца а волуш, хӀокху дуьнен чохь, Делан эхартахь и латтар, и бакъо ю тахана, и вайн ворхӀе дешка дуьйна схьа хьайогӀуш ю. Нисса кхо шо хьалха цу хӀуманна уггар хьалха, и Дала хьан мел делла долуш долчу диканна совгӀат пачхьалкхан цӀарах дерза а дина, сийлахь Нохчийчоь, нохчийн мохк, вайн дай мохк, Нохчийн республика, нохчийн пачхьалкх аьлла долуш долчу хӀуманна бакъо а яьккхина, и бакъо чӀагӀйина. ХӀокху долчу дуьненна а и бакъо дӀакхачийна вай хьадогӀуш ду. Шу Делан рицкъ нисделла иштта цхьана кхолламца ДегӀастан олучу махкахь нисделла. Бакъдолуш цхьа хӀума ду шуна. Вай къаьстина ду аьлла долуш долу хӀума карти тӀехь ду, географи тӀехь ду, конституци бохуш йолчу хӀуманна тӀехь ду. Вай къаьстина ду бохуш долу дош вай дийна а долуш, Дала мукъалахь, вай нохчийн къам, вай нохчийн чкъор дийна а долуш, вай къаьстина ду, вай декъаделла ду бохуш долу дош вай ДегӀастан чохь лаьттар дац шуна. Оцунна шеко яц шуна. Шу цигахь делахь. Ца лиъча тхо нохчий ду. Кхечу кепара. Кхечу кепара. Сибрех цӀа даьккхинчул тӀаьхьа сан 10 шо бен дацара, суна а хӀинца баккхийча дуьйцуш хаза и хӀума. Нохчех кхета дезара шу аьлча, цхьацца болу тхан хьалха баьхначу наха пхеа ялх стаг. Иштта и хӀума дийна дара, иштта юккъе ца дагӀар дӀа а аьлла, иштта юккъе и шело йоьлура вайн бохуш, суна а хӀинца дуьйцуш хаза иза. Со селхана а ву кхузахь, со томара а ву кхузахь. ХӀара микрофон йолчу со тахана веана. ЦӀа микрофончухула къамел дан лууш хилла а вац тахана, ца дийча дера дац. Тхо Дагестанахь дехаш долу нах. Сога олу хьо мичара ву, Дагестанера ву, Хасуьртара ву хьо, ву Эккхе ву хьо, ву олий дуьту аса. Со тайпана Зандакъо ву, бен Некъе ву. Ас и кхин хӀума долуш ца дуьйцу. Дагестанехь дехаш болу нах зогой, шоной, мержой, билтой доцу тайпа да дац. Ша мел верг шен-шен тайпа долуш ву. И тайпанаш къастор цхьаъ цхьанна Ӏакхар даре, лохар даре боху, иза дизна дац, и вайна маггане мегар дац. И алсам даьккхина, и лело гӀерташ берш тхо долчохь бу уьш, кхузахь бу уьш. Вай цхьа тайпа дакъа, вай цхьа нохчий хилар. 23 февраль 44-й год. Оцу некъахь и вагон саца а йийна, оцу баккхийчийн ойла ян хӀума дан иза. Шаьш охьадиссош, юха тӀехийжош, оцу зударшца цхьаьна Сибрех дахана де дицдийна долу вай, хӀинца ас вай олу тхо кегийна деш оцу юкъа а далош. Доккха хьазар-м дагӀар хин вайна, баккъал ойла йича. И дицделлачарна доккха хьазар дагӀар вайн массарна а цхьатерра оза шед делахьара бакъахь дара. Тхо Дагестанехь дехаш дерш, тхо нохчий, тхогахь, шугахь болчул алсамо а бу хӀара бала. Стенна бу и бала тхогахь алсамо? Тхо кхечу къамашца цхьаьна дехаш дан. Цаьрца тхан гӀиллакх яхь я. Делахь хьо Дагестанехь берш тӀехь тӀе а бахана, Нохчийчу. Берриш вовшах летана чекхбер бацара те бохуш, и дешнаш хезча, кийрахь дог долчу стага и дог иккха ца эккхаш муха дуьсур ду? Эхь-бехк бохуш ма хуьлура цхьа хӀума. И эхь-бехк бохург иза цунна ойла а ца йийча, вай муьлш да вайна ца хиъча, Ас хӀара къамел хӀокху кепара дан, ас цунна бехк ма биллалаш. Ас сайн дагахь болу лазам бо шуна. Сайн, оцу Дагестанахь болчу нехан дагахь болу лазам бо ас буьйцург. Эхь хета лууш волчу стагана эхь хета де ду хӀара. Вай озийна, вайна тӀедалийна а ду хӀара. ХӀора бехке цхьана цхьа стаг вац. Оппозицехь берш нохчий бу. ХӀокху майданахь берш нохчий бу. Дагестанахь Ӏаш долуш тхуна Делан дуьхьа ма дош дац хӀара, вай муьлххачу дакъа лаца деза те. Теркйистехь ненан шичой, ненан йижарий, кхин-кхин гергарлонаш долуш нах ма бу Дагестанехь. Делахь ма хилла, хӀокхул хьалха а, хӀокху майдане гулдаьлла, тохара президент хоржуш волчу хенахь, оха голосовать йина оцу президентана. Оцу хенахь тхо долчу хила чӀогӀа пропаганда а еш, и гӀуллакх айдина лелаш верг Сосланбеков Юсуп вара. Тхуна чӀогӀа дукха везаш стаг вара. ТӀаьхьо галваьлла иза. Сан сайн къамел хилира цунна хӀусамехь цунна. Делахь хьо-м дӀавеллачхьана волу декъала да хетара суна хӀинца. Аса сайн тӀаьхьа долчу халкъо оха хӀун дан деза те? Ахь тхо дӀатуьйсуш дий хье хьуна? Дагестане кхочуш, оппозицехь берш кхочуш, суна тӀе кхочуш. Шайн Делан дуьхьа, и ца Ӏанош, кхин некъ каро хьажий вай, хьекъал долуш, Ӏуьйре, суьйре къастолеш нах ма дара вай. Цхьа кхин некъ лаха хьажий вай. Цхьацца долчу хӀуманашна реза хуьлу, цхьацца долчу реза боцуш хуьлу. Президент хоржучу хенахь цунна голосовать йина оха. Оха хӀара тхо оппозицина реза дац, тхо цунна дуьхьал дан. Тхуна цара лелош долу хӀуманаш нийса ца хета. ХӀунда хета? Хаьржина президент вий цхьа срок елла. И срок чекхъяьлла, и витийна. Тахана Ельцин реза доцуш дукха халкъ ду Россехь. Герз кара а ийцина леташ бац уьш. Кхин некъаш ду цара лелош. И Дудаев дӀа а ваьккхина, цунна метта кхара кхин верг хаьржа, ша мел волу нохчо цунна реза а волуш дӀахӀуттур вац. Реза боцуш хир бу цхьаберш. ТӀаккха юха уьш герз кара а эцна, оцу Россия луш йолу шайн кайна Ӏеха а баьлла, уьш тийсабала болу хьогӀанца тӀаьхье маца хир ю? А хир яц хьуна тӀаьхье. Телевизор чохь ладугӀуш, Арсланханов деш къамел хезара. ХӀокху чохь деш къамелаш хоза. Со уггар цецволуш цхьа хӀума дара. Дудаев веачхьана цхьа а предприяти болх беш яц, цхьа а больница болх беш яц, ша мел дерг сийна цӀе а лаьцна дӀадахана боху. Магадане даха а ца оьшу шуна, Прибалтике даха а ца оьшу шуна, гена яц шуна, оцу яццел дийха делчхьара Россияхь ду тхо дехаш тахана. Дагестан. Оцу чу а дуьйле, оцу Россияхь муха ду хьажаш. Аша Хасуьртачохь болх беш цхьа предприятие карахь, шун тешалле, хӀо метта ван вен дӀа а оьццуна, шуьга сан юьхьмарш тӀе туьйнаш доттуьйтур ду-кх ас. Зарплата а дац, тхов суьйранга баьлча, шаьш хӀун юур ю ца хууш нах бу-кх Дагестанехь. Со шуьга хӀумма маттийта веана вац, со харц лех ца лех, хьажа йиш йолуш ду шу. ХӀара массо а меттахь дерг тӀехӀоттийна Мерседес я пенсеш ма дац тхуна луш бохуш, оьзда доцу къамелаш ма ду уьш. Тхуна и дохку хӀуманаш нийса ца хета. ТӀаккха оха тхан хӀинца дуккха а йоцуш, кхо-диъ де хьалха оцу дозанца митинг хилар. И кассеташ шуна гайта а тарло. ТӀе герз лецар хьо Дудаевехь хила веза хьуна бохуш ас къамел дарх, иза Дудаевехь вац. Дагестанехь дехаш долу халкъан мнение я ас шуьга юьйцуш ерг. Тхо тхайн амал долуш, и тӀе Ӏанош долу хӀума и дезаш дацара. Халлане ца холча а даьлла, и терза нагахь санна, цхьа мизан терза санна, цхьана йисте долуш хуьлу-кх иза. Дукха далахь, кӀезиг далахь, тхогахь и герз дан. Эшарг халахь хила, ца хилахь, ца хилча а дац хӀумма. Бакъонна тӀехь долчу агӀор тхо дерг дала реза дан, тхо Дудаевца дан. Тхо Дудаевца хир дацара, иштта аьлча, Дудаевс аьлла хуьлу иза, тахана Дудаев ван кхаъ кхин хир ву, цул тӀаьхьа кхин хир ву. Тхо нохчийн халкъаца дан, бакъонна тӀехь долчу нохчийн халкъаца дан тхо. Иштта бен хила йиш яц. Дийца дуккха а ду хӀара. Ас кхин ца дийца. Дала вайна цхьа барт бойла. Оцу оппозиция тӀаьхьа а йовтана, цхьацца хӀуманашна галбевлла, Ӏехабелла лелаш болу нах. Я Роббана, я АллахӀ, оцу Дала дага а тесна, и шайн герза тӀехь. Мичча майдане баьхкина уьш, шайна къинтӀера довлахьара шайна уьш бохучу дийнахь валале, царна хьарах гуьйра вогӀур вара-кх со. Уьш баьхча. Хьалха цхьаммо анонимка а яздина, шайн балхара дӀаваккхийтуш, тохара компартия йолуш. Тхо долчохь вай Юсуп бохуш цхьаъ, цо хеттана хиллера цуьнга, делахь хьайн балхара дӀаваьккхича хӀумма а ца деш, витан-кх ахь и стаг аьлла. Дела дӀа Юсуп. Витар шен и тоьхна вийча юьлху еза нохчийн ара ю аьлла, цунна ойла а йина дитар-кх шен аьлла бахара цо. И стаг кӀентий вайн юккъахь дуккха, Дала дуккха а хуьлуьйтийла-кх уьш. Тхо гезна волуш сийха даьлча, дӀавагӀахьа суьйлий яра уьш олуш. Дагестанехь, если не нравится, езжай в свою Чечню олуш. Тхаьш мичахь дан ца хууш, бахьчо цхьа хан яьккхина оха. ТӀаккха тхо нохчий ду. И шуна массанна дӀахаийла лиа суна, и кхин вай вовшах кхеттачахь. Дагестанера баьхкинарш алар бен, кхин вуждер ца дийча бакъахь хета суна. Дала цхьа барт бойла вай. Дала мукъахь тоьлур ду вай. ТӀехьа тхан дас олу, хьо миллионаш долуш хиларх пайда бац хьуна, хьо тӀевеача, ахь салам делча, даггара хьоьгара дӀаоьцуш дацахь. Ахь багахула динчу къамел тӀаьхье яцахь. Хазбулатов тохара тхан митинг яра Казбековский районехь. Дукха болчунна хууш дара, шу дукха дерш цига догӀуш дара. Хазбулатов ван вена дилмахь 12 сахьтехь. ХӀара дӀадоккхуш, вужа тӀетухуш, протокол согласительной встречи аьлла дӀакхехьа хӀоттийра. Аса кхеташа, тхан председатель Верховного Совета Совмина куьйгаш теӀийна, Хазбулатов тӀаьххьара а ца Ӏош, чӀагӀдийра иза. Буьйсанна 11 даьлча, оцу тхан халкъ юккъе а веана. Хаза, ша нохчо ван, шу нохчий дан, хӀинца хӀара положение шайна хууш я. Оцу тӀехь принимать дина и пункташ чекхйохур ю шуна. Уьш чекх муха йолу хьажа, шен представительш бохур бу шуна, тхога цхьа къонах къамел дина дӀавахара. ХӀинца ша бохург дай, шу дӀадоха аьлла. Цхьа хӀума оцу пункт тӀера дийха-сийха а даланцара, наоборот, тхан гӀуллакх галдаьлара. И говр-ворда уьйцучу хенахь, ирхоне а йоккху, охьанега а йохуьйту. Ирхонехь муха я хьажа, охьанегахь муха я хьажа, цӀа бен хьожуш вац цуьнга. ЦӀа и ирхонехь юха ялахь, мухь тӀе била мегаш яц и говр. Цкъа ошибка деш тоьаш датаг. Оцу гӀалгӀашна тӀехь сел доккха хьазар оьцийча, нохчий дог кийрахь хилча, и санна оцу даржехь хилча, седен дерг хеа суна, тӀаккха сен дог, цуьнан дог цхьаьна ца догӀу. ЛадогӀарна баркалла ду шуна. Мухха далахь Дала цхьа барт бойла вай. Дала иман юкъадолийла вай. Дела реза хила шуна, ладогӀарна.